En bèrdat tin un grupo a keda instituí pa por hasi tur e trabounan ku ta nesesario pa ku e programa di bakunashon. Ta bon pa mi pasa ku pa Kòrsou por mira ken ta den e grupo aki. Den e grupo aki tin diferente sientífikonan. Nos tin ekspertonan manera botikario, hendenan di komunikashon, sin mas hendenan di EPI ku a bin ta hasi un bon trabou den e epidemia di Covid. Nos tin hendenan di finansas i sigur bo tin hendenan tambe di bo salubridat públiko. E hendenan di salubridat públiko ta konosí ku e programa di bakunashon na Kòrsou. Bo tin hendenan di infectieziektebestrijding, hurista i sobranan ta menshoná riba e lista. Mi tin ku bisa e bakunanan ku nos ta bai haña tin hopi protekshon rondó di nan. Dikon? Pasobra mundu kompletu no tin sufisiente bakuna. Kemende na Kòrsou tampoko no ta un esepshon. Manera ta konosí kaba, Minister tambe a bis'ele, nos a pasa den diferente trayekto. Nos a hasi e stakeholders meeting i ayera e vriezer i e frigidel a yega pa nos por warda e bakunanan. Ku esaki nos a kuminsá tambe ku e kampaña di bakunashon, e kampaña di komunikashon pa e programa. Un punto importante den e programa ta ku bo mester balidá tur e vriezer i e koelkastnan aki. Esaki ta un punto sumamente importante pa bo por kuminsá bakuná na Kòrsou. Esei ta bai tuma lugá den e simannan binidero. Despues di esaki ta bai bin personanan for di RIVM Hulanda pa por duna training kon tin ku pasa e proseso di bakunashon. I finalmente e ora ei, promé ku esei, bo ta kuminsá hasi dry runs. Dry runs nos ta bisa ku bo ta kana henter e proseso, bo ta simulá henter e proseso pa wak ku tur kos ta kana bon promé ku bo kuminsá bakuná bo komunidat.